Ég heiti Kristofur Arnar Júlíusson, ég í Upstream Processing og ég technician þar. Ég nýr á þessu sviði, ég í námi en þó ég líftækni námi. Ég að vinna alltaf, svo skrát. Ég bý á Akranesi. Ég keyri til og frá vinnu og ég í fjarnámi á Háskólanum Akureyri. Þannig að það tiltölulega keyrsla sem felst í þessu fyrir mig með vinnunni, en það alveg þessu virði. Það var svolítið einstællingur sem var með mér í náminu sem benti mér á að sækjum stöðu hér og að þetta væri staður sem vill koma námsmunum inn snemma og láta þá vaksa með sér. Ég búin að læra gífurlega mikið og auk þess þá finnst mér frábært hvernig þetta fyrirtæki að stefna að.